أعلن المركز الوطني لمكافحة الأمراض في ليبيا علاجتها بشكل Inundasaun iha Líbia. Federasaun Cruz Vermelha Internacional no Federasaun Fulan Mean relata katak ema liu 800.000 sofre husi efeitu inundasaun iha Líbia. Númeru ne'e kuaze 11,4% husi totál populasaun Líbia mak sai vítima. Organizasaun Saúde Mundiál mós relata katak iha loron hanesan hetan ona kadáver ka mate-isin besik 4.000, no matebian sira-nia identidade identifikadu. Sentru Atendimentu Saúde Nasionál iha Líbia anunsia dezde sábadu katak nasaun tama iha emerjénsia saúde nasionál ba tinan ida nia laran, hafoin nasaun ne'e afetadu husi inundasaun. Iha sidade Derna maka sofre maka'as liu. Oras ne'e dezafia tebes ba atendimentu tratamentu saúde ba ema kanek no moras sira. Ofisiál ida husi Líbia hatete katak nasaun refere seidauk relata kona-ba efeitu pandemia ou sirkulasaun pandemia ruma ou moras hada'et sira. Tulun internasionál nadodon ba Líbia. Misaun IOM iha Líbia hatete kauza husi inundasaun refere ema na'in 38.640 refujia ba Líbia Leste. Iha sábadu, تحديا رئيسيا لأعمال الإغاثة الحالية. Organizasaun Saúde Mundiál relata katak ajuda tonelada 29 husi ekipamentu saúde to'o ona iha sidade Benghazi, Líbia. Organizasaun Nasoins Unidas mós halibur ona osan millaun 71 dolar amerikanu hodi tulun ba vítima. تشكل استعادة الجثث ومعالجتها بشكل مناسب.